Jentotooɗo ka QTV, he onon jentotooɓe men ka Q Radio. Ko musidɗo mon Fatou S Diallo jooɗani on ɗo fii adanɗon woni ɗiɗo kibaaruuji ka ngal ɗo ñallal. Musidal, hannde noon kadi ɗo kibaaruuji, o nanano wonde kanko noon His Excellency President Adama Barrow, laawol ɗimmol ngol ngannduɗaa o yahno kadi noon fii no dartoygol woni ɗin ɗon laabi, ɗum ɗon ko abbiti he nder lebbi tati. Ɗum noon ñande noon samedi, kanko noon His Excellency President Adama Barrow kadi noon he yimɓe makko. Kibaaruuji holtino wonde ɓe waawno yahugol dartoygol woni ɗin ɗon laabi tawaaɗi. Ɗum woni noon he OIC. Ɗum noon he on ɗon tunndu Kanifing Municipality, kadi noon West Coast Region, ɗo ɗo leydi Gambia ɗo. Kadi ɗo kibaaruuji kadi, musidal, o nanano wonde nden ɗon fedde darinde nde ɗum woni wallu ko abbiti ɗum woni ngol ɗon soodugol ko taari, ɗum woni noon geɗeeji ɗi ngannduɗaa ko ɗin noon laamu ngu kadi noon e feddeeji maɓɓe sohlata, ɗum woni noon he dulaaje walla noon damuɗe ɗe ɓe gollata ɗo ɗo jamaanu mo ngonɗen. Kamɓe noon Gambia Public Procurement Authority kadi noon ɓe jogondiri walla noon ɓe gollitta. Kibaaruuji holtino wonde ko kamɓe noon wonno noon ko fuɗɗinoo ɗum woni balɗe tati, ɗum noon heɓike no ñande noon aljuma, ko abbiti noon ndaarugol, ndartindogol nden ɗon fedde maɓɓe, golleeji maɓɓe ko taari kayti, e kadi noon ɓural ngal ɓe heɓi caɗeele, kadi noon laabi ɗi ngannduɗaa ko ɗin noon wonata noon ko ɓe rewata, ɗum woni oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Kadi ɗo kibaaruuji kadi, musidal, o nanana wonde nden ɗon fedde nde ngannduɗaa kamɓe kadi noon ɓe dari wallu janngingol walla noon jonnirgol ɗum woni ɗen ɗon gannde ko taari hono noon ɗin ɗon masinaaji gollirirte, ko abbiti ɗum woni noon ɓe inna ɗum Indian Institute of Hardware Technology ɗo ɗo leydi Gambia ɗo. Kamɓe kadi noon wonno noon ko tabintinoo ɗum woni pembugal, ngal ɗon pembugal noon on ɗon jamaanu, nde yimɓe walla noon ɓen ɗon janngooɓe gayninno ɗaɓɓugol ɗum woni gannde ko abbiti ɗum woni ɗin ɗon makaamaaji, ɓe inna ɗum diploma and Advanced Diploma Program. Ngal ɗon pembugal noon, kibaaruuji holtino wonde ko abbiti ɗen ɗon gannde ko taari no ɗin ɗon masinaaji ɗum woni jogitirte oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Musidal, ko ɗii ɗoo kibaaruuji woni ko mi addanta on hannde ka ngal ɗoo ñallal ɗo ka QTV. His Excellency President Adama Barrow, kibaaruuji holtino wonde ngol ɗoo noon laawol ɗimmol he muɗum he nder lebbi tati noon, gila ma noon o ƴetti ɗum woni darnde ko wayno ndartoygol ɗum woni ɗin ɗon laabi ɗi ngannduɗaa kamji kadi noon ko ɗi tawaaɗi ɗum woni he ɗin ɗon golleeji on ɗon projet OIC Road ɗo ɗo leydi Gambia ɗo. Ɗum noon His Excellency President Adama Barrow o waawno ndartoygol ɗum woni ɗin ɗon laabi kamɓe noon he fedde makko, on ɗon jamaanu noon ñande noon samedi. Ɗum noon sa ndaari fii noon waɗugol ɗum woni darndeeji, heɓugol ɗum woni gannde ko taari ɗum woni noon no laabi ɗi ɗum woni noon yarata ɗum woni noon oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Kanko noon on ɗon laamɗo leydi, he kadi noon on ɗon ministre dariɗo ɗum woni wallu kibaaruuji ɗi. Ɗum woni noon information minister. Kanko Docteur Ismaila Ceesay, kamɓe fof noon ɓe hollino ɗum woni weltaare maɓɓe no golle yarata ɗum woni noon he ɗin ɗon laabi oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Te noon sa ndaari kanko noon Ismaila Ceesay, on ɗon ministre dariɗo wallu kibaaruuji ɗi, o hollirno no wonde noon laamu Gambia ngu ɓe dari ɗum woni darnde fijigol no wonde ɓeydirgol ɗum woni ɓamtaare he ɗum woni noon feddeeji leydi ɗi ko taari ɗum woni projetaaji ɗi ngannduɗaa ko ɗin noon woni noon ko ɓe fewnata oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Ɗum noon sa ndaari he konngol makko Ismaila Ceesay, on ɗon ministre dariɗo wallu ɗum woni kibaaruuji ɗi, o wiino wonde His Excellency President Adama Barrow ɗum de ko hamme he makko, ko abbiti ɗum woni noon no golleeji yarata oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. O wiino wonde sa ndaari tawaama noon he feereeji ɗi ngannduɗaa ko ɗin noon woni noon ko o lelni, ko abbiti ɗum woni no ɓeydirgol ɗum woni ɓamtaare feddeeji leydi ɗi ɗo ɗo leydi Gambia ɗo. Ɗum noon sa ndaari, fii noon o heɓa ɗum woni gannde ko taari hono noon laabi ɗum woni yarata. On ɗon jamaanu o wiino wonde o abbiti ɗum woni ɗin ɗon laabi. Ɗum noon he nder konngol makko His Excellency President Adama Barrow o waawno ɗum woni hollirde ɗum woni weltaare makko no bete no wona seeɗa. O wiino wonde ko waawgol ɗum woni ndartoygol ɗum woni ɗin ɗon laabi harata noon o waynaaki. Fii noon argol ndaarugol, kono noon fof e muɗum, ɗum noon woni huunde nde nganndanɗaa ma hoore maa ko tawaa ɗum woni he ɓernde makko walla noon he hakkille makko. Ɗum noon sa ndaari wallu ɗum woni ngal ɗon dammugal. O wiino wonde kanko noon laamɗo leydi o, si noon feddeeji heɓaaki, o wiino wonde ɓamtaare heɓotaako, ko abbiti ɗum woni ɗin ɗon golleeji. On ɗon jamaanu, o wiino wonde kanko noon, wallu ɗum woni ngal ɗon dammugal. Ɗum noon ko huunde nde ngannduɗaa na dañi njeriñ no bete no wona seeɗa. Argol jentagol ɗum woni yimɓe ɓe. Kono noon he konngol makko, kanko noon laamɗo leydi o, o wiino wonde o yewtidi he woɗɓe buy, kono noon ko yii walla noon ko heɓtini he maɓɓe, woni noon ɓe fof noon ɓe weltike no bete no wona seeɗa. Ɗum noon, sa ndaari fof e muɗum, o wiino wonde ɓe heɓi ɗum woni caɗeele goɗɗe, ko abbiti kadi noon, wallu Ko abbitii ɗum woni non geɗeeji goɗɗi ɗi ngannduɗaa ko abbitii ɗum woni caɗeele. O wiino wonde ɗen ɗon non ɓe waɗay ɗum woni darnde ko wayno jonnitirgol woni ɗin ɗon kibaaruuji. Kamɓe non ɓe ngannduɗaa ko kamɓe non woni non ko darii wallude woni ɗin ɗon golleeji, ɗum woni ɗin ɗon contractuji, fii non ɗaɓɓitigol woni laabi ɗi ngannduɗaa ko ɗin non ɓe rewata ittugol woni ɗen ɗon caɗeele. Ɗum non o wiino wonde de yimɓe ɓe, ɗum woni on ɗon tunndu, kamɓe fof non ɓe weltii, te non hamme he maɓɓe ko abbitee ɗum woni on ɗon projet, ɗum woni non octobre, lewru octobre. On ɗon jamaanu o wiino wonde sabuntenam ko ɓe faalaaɓe yiide 100 he muuɗum ɓamtaare. Ɗum woni he dow ɗin ɗon laabi ko abbitii ɗum woni ɗin ɗon lampaaji ɗo ndiyam rewata sabuntenam. O wiino wonde ɗin ɗon laabi wonaa laabi nii nii tunde. O jaarnuno ɗum woni on ɗon contractor, kadi non NRA, National Road Authority, kadi non Gambian people, ɓiɓɓe leydi ɓe, on ɗon jamaanu o hollirno jamaa o no wonde non kamɓe de ɓe kontinat woni non ngal ɗon damugal ko abbitee ɗum woni ngal ɗon ballal. On ɗon jamaanu His Excellency President Adama Barrow o waawno yewtude kadi non ko taari Latrikunda ɗum woni ɗin ɗon laabi. O wiino wonde hande non 2025, o wiino wonde ɓe waɗay ɗum woni darnde fii non yaagol, kadi non tabintingol ɗum woni ɓural mawngal ɗum woni non ka nder nden dulaare. Gambia Public Procurement Authority kadi non ɓen ɗon ɓe ɓe jogondiri kibaareeji holtino wonde ko kamɓe non kadi non fuɗɗi balɗe tati, ɗen ɗon balɗe tati non fuɗɗike no ñande non aljuma. Ɗum non he muuɗum ko fii non waawgol libitugol, ndaarugol woni ndartindoo nden ɗon fedde maɓɓe, golleeji maɓɓe, laabi ɗi ɓe rewata fii non ɓeydigol woni ɓamtaare. Kadi non caɗeele ɗe ngannduɗaa ko ɗen ɗon woni non ko heɓi he muuɗum. Ɓamtaare nde ngannduɗaa kadi non heɓike ɗum woni he nden ɗon fedde maɓɓe. Ɗum non sa ndaari wallu ɗum woni ngal ɗon damugal heɓike no toon to ɗum woni EBCAS, ɗum woni non Lodge, ɗum woni non toon to Tundu Fooñi. Miijo maɓɓe he muuɗum, kadi non faaleeji maɓɓe, ɗum woni non he ɗen ɗon balɗe tati, ɗum non ko fii non ndaarugol, ɗaɓɓitugol woni feereeji ɗi ngannduɗaa ko ɗin non ɓe rewata fii non ɓeydigol woni ɓamtaare mawnde, ɗum woni non he nden ɗon fedde maɓɓe. Habibou Jeng, kanko non woni board chairman mo Gambia Public Procurement Authority, o hollirno ɗum woni weltaare makko no bete no wona seeɗa he dow ɓen ɗon gollooɓe, darnde nde ɓe darii, kadi non ɓamtaare nde ngannduɗaa ko ɗen ɗon woni non ko ɓe tabintinta, fii yi'ugol no wonde nden ɗon fedde maɓɓe ɓural wona non ko tawa he muuɗum he kadi non e ɓamtaare. Ibrahima Sagnang, kanko non woni directeur mbo nden ɗon fedde wallu ɗum woni ɗin ɗon feereeji kadi non no golleeji ɗi yaarata. Ɗum woni non director of procurement policy and operation. On ɗon jamaanu o yewtuno, o wiino wonde wallu ɗum woni ngal ɗon damugal de, ɓe tabintina ɗum woni laabi ɗi ngannduɗaa, laabi lugguɗi, kadi non tabintingol ɗum woni feereeji he nden ɗon fedde maɓɓe, ɗaɓɓitugol, kadi non yi'ugol no wonde tabintingol ɗum woni laabi moƴƴuɗi ceŋɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa ɓe ɓeydita ɗum woni ɓamtaare he muuɗum. Te non sa ndaari jonnitirgol ɗum woni ɓural, fii non ɓamtaare wona non ko heɓi he muuɗum, ɗum non heɓoto he dow ɗin ɗon feereeji ɗi ngannduɗaa ko ɗin non woni non ko ɓe tabintini ɗum woni oo ɗoo jamaanu. Ɗum non sa ndaari o wiino wonde kadi non ɓe ɓeydita ɗum woni ɓamtaare he feereeji ɗi ɓe lelni. Ɗum non ko ngannduɗaa kadi non koko tawa he hammeeji ɗi ngannduɗaa ko ɗin non woni non ko woni hamme nden ɗon fedde ɗum woni oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Fodé M Jaiteh, kanko non woni managing director mbo Gambia Public Procurement Authority. On ɗon jamaanu o wiino wonde ɗii ɗoo duuɓi yawtuɗi nden ɗon fedde non, sa ndaari ɓe waawi ɗum woni no heɓude ɗum woni ɓamtaare mawnde he nder ɓeyditgol ɗum woni ɓural ko taari ɗum woni nden ɗon fedde maɓɓe. On ɗon jamaanu o yewtuno ko abbiti ɗum woni damuɗe, ko wayno damugal ɗum woni ɗin ɗon kuraŋeeji ɗi ngannduɗaa laamu Gambiya ngu kamɓe kadi non ɓe darii he muuɗum, ɗum woni non Electronic Government Procurement Roadmap, ɗum woni non ɗin ɗon feereeji maɓɓe stratégie, kadi non ɗum woni non ɓamtaare nde ɓe darii fii non ɓeyditgol ɗum woni ɓural he wallu ɗum woni non ngol ɗon soodondirgol, ko abbiti kayti, kadi non geɗeeji goɗɗi, kayti ɗi ngannduɗaa harata non ko ɓural tawa he muuɗum. Ɗum non sa ndaari o wiino wonde lebbi yawtuɗi ɗi, nden ɗon fedde ɓe waawi kontinde jogondirgol ɗum woni yimɓe woɗɓe tawaaɓe nder, kadi non yimɓe tawaaɓe ɗum woni non he yaasi. Maurice J Gomez, kanko non woni heeniɗo ɗum woni nden ɗon fedde Gambia Public Procurement Institute. O wiino wonde sa ndaari nden ɗon fedde maɓɓe non ko fedde nde nganndanɗaa ma golleeji maɓɓe woni non fii non ɓeydirgol woni ɓural moƴƴal, yi'ugol no wonde jonnitirgol ɗum woni gannde ko taari ɗum woni ɗen ɗon mecce maɓɓe. Yi'ugol no wonde ko abbiti ɗum woni non ɗin ɗon luwaaji maɓɓe fof e muuɗum. Ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa ko kamɓe non woni non ko tawaa ɗum woni he nden ɗon fedde. Ɓe rewa he muɗum fii non yi'ugol no wonde hamme mo ngannduɗaa kadi non golleeji ɗi ngannduɗaa ko ɗum non woni golle maɓɓe, wona non ko heɓi ɗum woni he nden ɗon fedde. Demba O Kan, kanko non woni Vice Chairperson mo Technical Committee mo nden ɗon fedde, kanko non kibaareeji holtino wonde on ɗon jamaanu o wondo neɗɗo mo ngannduɗaa o waawno ɗum woni yewtude he dow ɗum woni non he dow ɗum woni on ɗon chairman ɗum woni non he nden ɗon fedde. Mister Kan o waawno yewtude, o wi'no wonde office makko ɓe kontinat fii non waabogol ɗum woni laamu Gambia ngu. Fii non ɓe tabintina ɗum woni darnde, darnde nde ngannduɗaa ko yaadunde ɗum woni he ɓural e laaɓal ko abbiti, hono non ɓe tabintina ɗum woni ngol ɗon sowdugol ɗum woni hakkunde maɓɓe ko taari ɗum woni non ɗin ɗon feddeeji ɗum woni laamu oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Indian Institute of Hardware Technology Gambia, nden ɗon fedde kadi non kibaareeji holtino wonde ko kamɓe non wondo non ko tabintino ɗum woni pembugal. Ngal ɗon pembugal non laabi nayi he muɗum, ɓe ɗo fourth graduation ceremony. Hikka non konngol maɓɓe woni non fii non ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare he ko arata, walla non jamaa aroowo ko abbiti ɗum woni non no ɗin ɗon masinaare ɗum woni tabintinde ɗum woni oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Ɗum non sa ndaari ɓe yewtuno on ɗon jamaanu nde ɓe holliti on ɗon school, darnde nde ngannduɗaa ko nden non woni non ko ɓe dari fii non nattingol ɗum woni gannde he ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa ko kamɓe non wondo non ko gaynunoo ɗum woni nden ɗon jaŋre. Ko taari ɗum woni ɗen ɗon mecce gannde kala ɗo ko ngannduɗaa na dañi ɗum woni njeriŋ fii non ɓeydigol ɗum woni ɓamtaare. Ko abbiti no aduna yaarata, ko taari ɗum woni ɗin ɗon masinaaji oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Indian Institute of Hardware Technology Gambia, kamɓe kadi non kibaareeji holtino wonde ko fedde nde ngannduɗaa de ko ɓe dariiɓe fii non ɓeydigol ɗum woni ɓamtaare he nder jaŋre, tabintingol ɗum woni ɓamtaare mawnde, ko abbiti non jonnitgol ɗum woni ɗen ɗon gannde ko taari ɗum woni ɗin ɗon masinaaji. Ɗum non, wallu ɗum woni ngal ɗon dammugal. Ɓe waawi ɗum woni juuraade ɓen ɗon gaynirɓe ɗaɓɓugol ɗum woni ɗen ɗon gannde. Sa ndaari gannaaw no, ɓay non, ɓe waawi ɗum woni gaynude ɗum woni ɗaɓɓugol ɗum woni ɗin ɗon makaamaaji diploma, an advanced diploma program. On ɗon jamaanu ɓe wi'no wonde ɗin ɗon programmeeji fof non ko huunde nde ngannduɗaa ko ceŋɗe ceŋɗe he muɗum woni non ko taari, ko abbitiri woni ngal ɗon dammugal. Tawaama he muɗum software development, kadi non multimedia, network professional, database management, fof he muɗum ko abbiti ɗum woni ɗen ɗon dammuɗe kadi non geɗeeji goɗɗi. Eliman Eska, kanko non woni center, ɗum woni management mbo nden ɗon fedde, kanko kadi non hollitno, o wi'no wonde sa ndaari ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa ko kamɓe non woni non ko gayniti ɗaɓɓugol woni ɗen ɗon gannde, o wi'no wonde kamɓe non ɓe paride fii non tawoyegol ɗum woni non feddeeji ko abbitee ɗum woni golle. Ɗum non sa ndaari wallu ɗum woni ngal ɗon dammugal, o yewtuno, o wi'no wonde sa ndaari ɓamtaare nde ngannduɗaa ko nden non woni non ko ɓe heɓi, ko taari ɗum woni ngal ɗon dammugal, ɗum non ko taari ko mawɗo, te non o wi'no wonde ɓe dañi ɗum woni hamme, ɗum woni non ko abbitee ɗum woni ngal ɗon dammugal. Ɗum non sa ndaari, o wi'no wonde kamɓe non ko yimɓe ɓe nganndanɗaa ma hoore ma, ɓe heɓi ɗum woni non darnde, ɓay non sa ndaari, nii nii ɓe waawi ɗum woni jonnide ɗum woni gannde, gannde ɗe ngannduɗaa ko abbitee ɗum woni non ngal ɗon dammugal. Ɗum non sa ndaari, o wi'no wonde ko taari ɗum woni ɗen ɗon mecce fof non, ɗum non fof e muɗum ko huunde nde ngannduɗaa nde dañi ɗum woni njeriŋ no bete no wona seeɗa, ko abbitee ɗum woni non oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen ko taari ɗum woni on ɗon marché walla non ɗen ɗon golle. Khalifa Sallah, kanko non ko veteran politician, kanko non o waawno ɗum woni nodditde ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa ko kamɓe non woni non ko gayniti ɗum woni non ɗaɓɓugol ɗum woni ɗen ɗon gannde, fii non yo ɓe waɗu ɗum woni darnde moƴƴunde, te non ta ɓe hebbito ɗum woni ɓaawo, waktu kala non yo ɓe daro ɗum woni darnde moƴƴere. Professor Pierre Gomez, kanko non woni ministre mo ngannduɗaa kanko non woni non ko heeni wallu ɗum woni jaŋde townde nde, Minister of Higher Education, Research, Science and Technology. Haa faa non, kanko kadi non o yewtuno, o hollitino wonde ɓural tawangal ngal he non ɓeyditgol woni ɓamtaare he dow walla non nattingol woni dépense uji he dammugal ɗum woni non jaŋde nde. O nodditi ɓen ɗon gaynuɓe ɗum woni nden ɗon jaŋde, fii non ɗen ɗon gannde ɗe ɓe heɓi ɗum woni non on ɗon jamaanu nde ɓe ɗaɓɓata ɗe, yo ɓe naftor ɗe oo ɗoo jamaanu mo ngonɗen. Awa Njaay Saane, kanko non ko gooto kadi tawaaɗo ɗum woni he ɓen ɗon gaynuɓe ɗum woni ɗaɓɓugol woni ɗen ɗon gannde. O waawno ɗum woni hollirde ɗum woni weltaare makko no bete no wonaa seeɗa. He dow nden ɗon fedde jamaanu non, ɓe jonni ɓe ɗum woni laawol heɓugol ɗum woni ɗen ɗon gannde. Ɓe wiino wonde nden ɗon fedde non, sa ndaari ko fedde nde ngannduɗaa kamɓe kadi non ko dariiɓe, ɗum woni oɗo jamaanu mo ngonɗen, jonnirgol woni gannde, ɗum woni yimɓe gannde ko taari ɗum woni mecce, ko abbiti ɗum woni ngal ɗon dammugal, ko taari ɗum woni ɗin ɗon masinaaji no yaarata. Fii non Gambia wona leydi ndi ngannduɗaa kamɓe kadi non ɓe tawete ɗum woni non he oɗo jamaanu mo ngonɗen, ɗum woni 21st century, ko abbiti hono non ɗin ɗon masinaaji yaarata, ɓe ina ɗum IT, kamɓe kadi non oɗo jamaanu mo ngonɗen. Toon to leydi Banjul, sa ndaari kamɓe kadi non kibaaruuji holtino wonde projet mo ngannduɗaa ko on ɗon woni non ko ɓe dari, kamɓe kadi non fii non ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare, ittugol ɗum woni caɗeele ko iwrata ɗum woni he jawooji meɗen oɗo jamaanu mo ngonɗen. Ɗum non, City Link Austin Banjul, kamɓe non ɓe wiino wonde on ɗon projet maɓɓe, ɓe wiino wonde kadi non ɓe jogondiri ɗum woni BCC, ɓe wiino wonde ñande non samedi, kamɓe non wondo non ko tabintinoo ɗum woni darnde, ko abbiti ɗum woni non tutagol ɗum woni leɗɗeele toon to Banjul, ɗum woni non ka pegge ɗen ɗon maayo. Ɗum non he muɗum miijo maɓɓe, kadi non hammeeji maɓɓe woni non ɓeydugol ɗum woni ŋari toon to leydi Banjul. Kadi non ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare ɓural, ko wayno kadi non haɓagol ɗum woni caɗeele ko iwrata ɗum woni he caɗeele meɗen. Climate change, ɗum woni non ɗen ɗon caɗeele ko iwrata ɗum woni non he jawooji meɗen, ko huunde nde ngannduɗaa koko addata ɗum woni boneeji. Te non he dow ngurdam yimɓe, yimɓe buy ko taari kadi non aduna. Yimɓe woɗɓe non ko taari walla non ko abbitee ɗum woni feddeeji. Kamɓe fof non kibaaruuji holtino wonde ɓe darii ɗum woni darnde moƴƴere, ko wayno haɓagol ɗum woni ɗen ɗon caɗeele ko iwrata ɗum woni non he jawooji meɗen. Tabintingol ɗum woni projetaaji, ko wayno tutagol ɗum woni non ɗen ɗon kokkooje ko taari ɗum woni non ngon ɗon maayo ɗum woni Banjul. Annette Camara, kanko non ko gooto dari ɗo ɗum woni wallu dammugal ɗum woni non ɗin ɗon haalaaji communication officer toon to Banjul Austin City Link Greening Project. Ɓen ɗon dariiɓe ɓe wallu ɗum woni ngol ɗon tutagol ɗen ɗon leɗɗe. O yewtuno ko taari ɗum woni non taarika ɗum woni non dandangeeli meɗen fii non ɓeyditgol ɗum woni ɓamtaare he muɗum. O wiino wonde sa ndaari, kamɓe de ɓe waawino ɗum woni fuɗɗaade ngol ɗon tutagol ɗum woni ɗen ɗon leɗɗe gila ma non August 2020, duuɓi 4 oɗo jamaanu mo ngonɗen. O wiino wonde ɓe waawi tutaade leɗɗe 4500. O wiino wonde sa ndaari, 46 ɗum woni ɗen ɗon kokkooje, kamje fof non ɗe wuuri, te non ɗe selli. O wiino wonde hikka non ɓe waawi kontinde ko wayno fii non aawugol ɗum woni wuluure. Ɗum non haane non lewru August gasata oɗo jamaanu mo ngonɗen. Ɗum non sa ndaari ɓe wiino wonde ko abbiti ɗum woni ɗen ɗon caɗeele ndiyam ɗam, ɗum woni ngon ɗon toɓo, ko abbiti kadi non ɗen ɗon caɗeele ko heɓotoo ɗum woni non nde ɗo hitaande nde ngonɗen. Yimɓe buy ɓe ngannduɗaa kamɓe non ko dariiɓe ko abbiti ɗum woni non libbitugol ɗum woni non ko taari ɗum woni non ɗin ɗon geɗeeji ko iwrata ɗum woni he jawooji meɗen. Ɓe wiino wonde ɗum non waawi ɗum woni siwtinde ɗum woni non leydi Gambia ndi, ɗum woni non ɓen ɗon ɓe ngannduɗaa ko kamɓe non wonata non ko heɓata ɗum woni ɗin ɗon boneeji ko abbiti ɗum woni non ngon ɗon jawo men. Ousmane Diop, kanko non ko gooto coordinator mbo toon to City Link Banjul Austin Project. O hollitino wonde caɗeele goɗɗe ɗe ngannduɗaa ko ɗen non woni non ko ɓe heɓata. O wiino wonde leɗɗe goɗɗe non ko nder Banjul woni non ko ɗe woni. Ko heewi he muɗum non be'eele ɗe, kadi non ɗum woni non ɗin ɗon baali, kamji fof non ko ɗi bonnayɗe ɗum woni non kala non ko ngannduɗaa ko ɗum non woni non ko ɓe tuti. Nden non on ɗon jamaanu o wiino wonde ko ɓe foɓɓe waɗde ɗum woni darnde fii non ittugol ɗum woni ɗen ɗon caɗeele. Modou Lamin Biba, kanko non ko National Assembly member toon to Banjul North, ɓen ɗon fewnooɓe ɗum woni ɗin ɗon luwaaji, o wiino wonde kamɓe non wonaa tun tutagol ɗum woni ɗen ɗon leɗɗe, ɗum woni non ɗen ɗon kokkooje. Ɗum woni non toon to ɗum woni pegge maayo. O wiino wonde kono non fof e muɗum, ɓe tutoo ɗum woni ɗen ɗon leɗɗe, kadi non fii non waawgol ɗum woni haɓagol caɗeele ɗe ngannduɗaa ko ɗen noon iwrata ɗum woni he jawooji meɗen, kadi noon danndugol ɗum woni noon leydi Banjul. Abdul Asis Daba Gueye, kanko noon ko Deputy Mayor toon to Banjul City Council. Kanko kadi noon nuldirno ɗum woni konngol he dow ɓiɓɓe leydi ngonɓe toon to Banjul. Ɗum noon o nodditi Banjulian, ɓen ɗon ɓiɓɓe leydi toon to Banjul, fii noon yo ɓe danndu leɗɗeele ɗe, ɗe ɓe tuti, ɗum woni noon toon to leydi Banjul nder, kadi noon ko taari ɗum woni noon pegge maayo ɗe, sabu tenam ko huunde nde ngannduɗaa dannday ɓe, te noon ko ɓural he maɓɓe. European Union Delegation, kamɓe noon nden ɗon fedde maɓɓe ɗo ɗo leydi Gambia ɗo, kamɓe noon kibaareeji holtina wonde woni noon ko nattini ɗum woni dépense uji he on ɗon projet. Ɗum noon gooto daraniiɗo ɓe, ɗum woni noon ɗo ɗo leydi Gambia ɗo, ɓeyna ɗum Takrik Kubak, ɗo ɗo leydi Gambia ɗo. Ɗum noon ko e ɗiɗo kokkooji ɗi ɓe tuti, ɓe wino wonde ɗum noon he muɗum kadi noon ɓe waawino tabintingol woni fittugol ko taari ɗum woni ngon ɗon maayo. Ɗum noon fof e muɗum ɓe wino wonde ko ɓe huccitno ko wayno ɗum woni ittugol ɗin ɗon mbuuseeji tawaaɗi ɗum woni he pegge maayo. Woɗɓe noon tawanooɓe he muɗum, ɓe wino wonde ɓe iwri he nden ɗon fedde ɗum woni fondinkeeji, Youth Groups, Civil Society Organization, yimɓe woɗɓe, kamɓe kadi ɓe iwruɓe he nden ɗon fedde ɓen ɗon dadi darnde ɗo ɗo leydi Gambia ɗo. Ɗum woni ɓen ɗon soljarooɓe toon to Hamsa Barracks. Kadi noon nden ɗon fedde ɓen ɗon dariiɓe ɓe wallu dosugol ɗum woni ɗin ɗon jayli ɗo ɗo leydi Gambia ɗo. Ɓena ɗum Gambia Fire Rescue Service. Kamɓe fof noon ɓe yahuno ɗum woni noon he on ɗon programme, ɗum woni noon toon to Banjul, ɗo ɗo leydi Gambia ɗo.